Allô, azul fell-awen. Azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-itabaɛen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen irkelli. Si yir tama, si yir tamnaḍt. Donc, mačči d udem-iw kan, ilaq ad twalim, twalim aussi. Anda akka qqimeɣ akka, icek umkan-agi. C'est tranquille. Wagi d Tour Eiffel i t-yebnan. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Teẓram, aɛdawen n Ṛebbi, neɣ aɛdawen n tudert, aɛdawen n tmurt taqbaylit, neɣ aɛdawen n Tmazɣa, ara ttpriparin ad ssutunin dagi di Fransa dadda-tsen Tebboune. Dadda-tsen Tebboune-agi, deg wasmi yella le gouvernement, netta d Bouteflika ala takerḍa. Teẓram mmi-s aussi, mmi-s aussi diɣ kif kif. Iznuzu la drogue, yessufeɣ-it-id dinna-s. Ay, ẓram akk ad ixeddem. Ẓram l'opération Kabyle-agi i d-wwin akka, ara tt-ttkemmilen, mazal ad tt-ttkemmilen. Xas akkenni meḥsub ǧeɛlen, ils vont réussir quelque chose. Ǧeɛlen Aqbayliyen-agi d lkaɣeḍ, mi yebzeg iruḥ, neɣ mi yerɣa iruḥ. Aqbayli, c'est pas un objet. Taqbaylit tesɛa amezruy ameqqran, lqayen mliḥ, ur tettawḍem ara. Ɣzet ɣef yiman-nwen. Ur tezmirem ara ad tmeḍlem neɣ ad tremlem. Xedmet akken i wen-yeɛǧeb. Ferḥeɣ mi ara sleɣ akka, justement, kra n Waɛraben, kmasin ttakin. D Aɛraben, enfin, mačči d Aɛraben, d Imaziɣen, Arabes. ذاقت تلك الجيوش مقاومة طيلة 70 سنة. المسلمون العرب. Allez, on y va. بداية تحية لأجدادنا الذين قاوموا الاحتلال العربي الإسلامي للمنطقة، وليس فتحا. وهذا خطأ، خطأ يعني يدرسونه منذ سنوات الابتدائي، يعني ملي تدخل في السنة الثانية، سنة ابتدائي، الفتح الإسلامي و، و، و. هو ليس فتح، هو احتلال. هنالك جيش جاء من الجزيرة العربية واحتل مصر وشمال أفريقيا. علينا أن نسمي الأشياء بمسمياتها، وقد لاقت تلك الجيوش مقاومة طيلة 70 سنة. المسلمون العرب المسلمون لم يفرضوا سيطرتهم على المنطقة إلا بعد 70 سنة من القتال. جيوش جرارة، وكانوا يأتون يهاجمون، لم يأتوا لنشر الإسلام، لأن البربر الأمازيغ يعني قبلوا بالإسلام عندما جاءهم في أول مرة، لكن العرب لم تكن غايتهم نشر الإسلام. ما كانت غايتهم؟ السبي وأخذ الغنائم. في رأيك هذا؟ نعم، قال، تقول ديهيا، هذه الرواية التاريخية، أن العرب لا يريدون من أرضنا إلا الذهب والفضة والمعدن، ونحن تكفينا منها المزارع والمراعي، فلا نرى لكم إلا خراب بلاد إفريقية كلها حتى ييأس منها العرب، فلا يكون لهم رجوع إليها إلى آخر الدهر. ديهيا اختارت أنها تحرق. الكاهنة؟ الكاهنة. اسمها العرب الكاهنة، هي داهية. اسمعني، الاسم هذا اسم أمازيغي، داهية؟ نعم. اسمها داهية. نعم. اسمها قمر. القمر يعني. قمر. داهية. قمر. أيوة. أحرقت الأرض كي لا تتركها للعرب، لأن العرب جاءوا مستعمرين. محمد برجب الجندوبي، أليست أسطورة هذه؟ معناها يتداولها التراث البربري الأمازيغي؟ لا، هي مقاومة مستمرة إلى اليوم. إلى اليوم؟ إلى اليوم. لماذا إلى اليوم؟ الشعوب الأصلية، سكان المنطقة، لا زالوا يحافظون على تراثهم، على ثقافتهم، يقاومون لأجل الوجود، حتى لغتهم، اللغة يريدون طمسها. يعني لو نعود إلى كتب التاريخ، ابن عذري يقول في كتابه البيان المغرب: بلغت غنائم موسى بن نصير فاتح المغرب سنة 91 هجريا 300 ألف رأس سبي، كأنه يتحدث عن رأس غنم. ما تقدرش فما مبالغات في كتابة التاريخ، 300 ألف هكا وكذا؟ هذه كتب، هذه مراجع تاريخية. هذه مراجع تاريخية. ويقول، هو ابن خلدون قالها أيضا، ابن خلدون يقول: العدوان أكثر ما يكون من الأمم الوحشية الساكنين بالقفر كالعرب، لأنهم جعلوا أرزاقهم في رماحهم ومعيشتهم في أيادي غيرهم. العرب عندما كانوا قبائل كانوا يهجمون على بعضهم، وعندما كونوا جيش وكونوا دولة صاروا يغزون الأمم المجاورة وغزوا بلاد الأمازيغ. كل الشعوب مارست الغزو. نتفق في هذا، ولكن عندما تقول لي حتى القرآن يقول: جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، لا لتعاربوا. لا تفرض علي ثقافتك، أنت تريد أن تعربني بالقوة. عقبة بن نافع ارتكب جرائم، جرائم حرب، كيف يسمى اليوم جامع عقبة بن نافع؟ أنا أطالب بتغيير اسم جامع عقبة بن نافع. توضيح. خلي سيدي عبد الستار. باختصار. أنا شخصيا ضد الفكرة أن ديهيا حرقت البعض. الكاهنة اللي نعرفوها. اللي تدعى الكاهنة، استنقاص العرب سماها كاهنة، استنقاص لها. هي امرأة عظيمة، الساحرة. وعمرها ما كانت ساحرة. هذه الصورة التقريبية نتاعها هذه، ولا صورة خيالية؟ باش نكونوا واضحين، بربي سي عبد الستار، للمشاهدين باش يعرفوا، باش ما نعقدوش المعطيات التاريخية، هم سكان هذه الأرض الأصليين قبل ما يجيو العرب. المفيد أن الكاهن حسب رأيه، حسب بعض الاتجاهات التاريخية، ما حرقتش كل شيء، حرقت بعض مواطن. علاش؟ على خاطر جرجيس توا. جرجيس. منطقة جرجيس. فما زيتون عنده 4000 سنة يطرح مازال، كيف تحرق؟ Inventé le mot berbère, le mot amazigh, pour s'abriter contre l'arabisation. Et nous sommes les enfants. Moi, je suis de la génération qui a hérité de celle de 49 et de la guerre d'indépendance, les idées et les réflexes même. Pour nous, hein, on avait deux éminents représentants de l'époque, qui étaient Kateb Yacine notamment, et Mouloud Mammeri. Kateb Yacine était arabophone, d'origine kabyle, et Mammeri parlait kabyle. Et c'était deux personnalités complètement différentes qui nous abreuvaient de leur idéologie. Mammeri était un démocrate et, disons, comme on dit, bourgeois. C'est pas tout à fait le cas, mais il peut être classé selon les schémas marxistes comme étant un bourgeois. Et il y a Kateb Yacine qui, lui, était un trotskiste d'origine. Et donc, ils nous ont légué les réflexes de 1926, de 1949, de la guerre d'indépendance, de l'Algérie post-coloniale. Et donc, nous les Kabyles, notre génération avait perdu jusqu'au réflexe de se dire kabyle. On se voulait algérien et on voulait être algérien. Je crois que vous ne trouverez pas, par exemple, un Algérien d'une autre langue qui a chanté l'Algérie mieux que moi. Tanemmirt. Donc, ad wen-d-iniɣ, wigi akka yettpréparen, les Kabyles-agi yettpréparen ad ruḥen ad ddun, d ugaden nitni sserɣen le 19 mars-agi. Nekk ad wen-d-iniɣ, ça se voit que ur tefkim ara lqima i yemma-twen, i laṣel-nwen. Ayɣer? Parce que wigi ara ixedmen akka la marche-agi sont contre vous, contre tamaziɣt, contre aqbayli. Mačči d le MAK kan i d aproblème-nsen. Mačči d le MAK kan i d aproblème-nsen. Le problème-nsen, c'est keččini ay aqbayli neɣ ay amaziɣ, kra n wanda telliḍ di l'Afrique du Nord. Deg wasmi d-usan ar ass-agi, ulac d acu i ɣ-ǧǧan s tneslemt-agi-nsen. S tneslemt-agi-nsen nɣan, zlan, zenzen, rekḍen, ččan, sneɣlen, sserɣen, sɣerqen. ulac d acu i ur xdimen ara deg-neɣ akked Tefriqt Ugafa. Taneggarut kan, la Kabylie i mazal ciṭuḥ d apilier Tmazɣa, twalam d acu ilaq ad t-kksen upilier-agi. Ma ur ẓrin ara xas kksen ayen aqbayli, xas rekḍen ass-agi, ad d-ikker ucawi, xas rekḍen acawi, ad d-ikker umẓabi, xas rekḍen amẓabi, ad d-ikker utergi, xas ur tezmirem rien du tout ara txedmem. S taɛrabt-agi-nwen, s llakul-agi-nwen, s tneslemt-agi-nwen, akk i tessexlaɛem akk iqbayliyen-agi yettagaden ass-agi. Ur ẓrin ara i Leqbayel belli ma tnekreḍ yemma-k neɣ tnekreḍ laṣel-ik, ẓẓal neɣ qqim. Ẓẓal neɣ qqim, ma trekḍeḍ laṣel-ik, trekḍeḍ laṣel-ik, tetbeɛeḍ laṣel n wayeḍ, donc am akken terriḍ iman-ik d abaṭar, Ṛebbi ur k-iqebbel ara, de toute façon. Ma tṣeḥ yella lislam-agi, ur k-iqebbel ara. Ur k-iqebbel ara. Amek ara trekḍeḍ laṣel-ik, amek ad tqebleḍ akkagi, ad k-semmin aɛrabu muslim en Afrique du Nord? Non, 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 il faut être fier d'être un Africain, fier d'être un Amazigh, fier d'être un Chaoui, un Kabyle, arkulli. Ad awen-d-iniɣ, wallah, ḥeqq Rebbi ar tenṭerrem ay Iqbayliyen. Kini walaɣ-ten, walaɣ-ten, ttergamen-iyi à cause n lislam-agi, Allah ɣaleb msakit. Allah ɣaleb, issexleɛ-iten Muḥemmed, ɛadab lqebr, a sidi, lmut, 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 neɣ tameṭṭut, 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 issexleɛ-iten, armi ar tura mazal ttergigin, kan ad d-yini, kan ad d-yergem Rebbi, pour lui, dɣa ad d-yers Rebbi-agi, ad t-yerkeḍ, neɣ lukan ad d-yergem Muḥemmed, dɣa ad yawi ddeɛwessu, ad yeɣli, ad yerẓ, ad yemmet, neɣ lukan ad d-yergem lislam, dɣa d ayen iruḥ deg-sent, ur yeggan ara deg yiḍ, araḥ a weddi, c'est des choses créées par l'homme, tixret akk i tmesxir-agi-nwen. Ar d Rebbi ad d-iceɣlen yid-k. Ha? D'un côté teqqarem Rebbi yeṭṭef igenni, yeṭṭef lqaɛa, yeṭṭef l'océan, yeṭṭef ayen, d'un autre côté ad d-iceɣel d uvirus am keččini. Allah ma yeẓra akk telliḍ akk. Ur fhimeɣ ara nekkini win ara yeṭṭfen igenni, win ara yeṭṭfen lqaɛa, win ara yeṭṭfen sebɛa samawat, ad d-iceɣel d uqbayli afuḥan i d-ikkren daxel n wejḍar, ur yeṛwi ara lqut neɣ, yeẓra akk amek i tettxemmimem akk. D ccɣel yid keččini, ad k-id-iṣubi lebḥer, neɣ ad k-id-iṣubi, zeɛma ad d-truḥeḍ ḥerragi, atan ad d-taweḍ ara tewteḍ aqerruy-ik, comme quoi, ṣaḥit a Rebbi, tṣubiḍ-iyi, ur k-id-iṣubi ara, wallah, ma yeẓra telliḍ, ma yeẓra truḥeḍ ar Fransa, ma iwala-k-id akk. A ddin Muḥemmed, amek i sen-qqaren, Einstein ur caylellah, ur yettamen ara s lecɣal-agi, kunwi ur tessinem ara, tḥefḍem alif, lhimza, ba, tinqaḍt s wadda, ta, snat tneqqiḍin s ufella, yeffeɣ-iken leɛqel, ilah, Allah, ashhadu, ay nnas, ad tuqam akk, des bla bla, arrêtons, arrêtons, arrêtons. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d aya ara wen-d-iniɣ nekkini.